się wóz turecki, tak mi było wyprzedzić cały czas. Już go puściłam. Ewa świeci na zielono. Droga o. Niestety to tylko trwa jakieś tam kilkanaście kilometrów chyba. Co, szybko poszło, nie? No szybko, szybko. Jakoś to koniec. Kradną teraz. Ja nie wiem, czy nie na wratcy. Na wratce czy na Montanie. I zakładam, że teraz to już jest zdrowe, bo to jest wołowina bieszczacka. To jest to, o czym mówiłam wam wcześniej. Te krowy to już naprawdę. Ale też muszę przyznać, że w takich momentach ten transport mnie jakoś tak bardziej cieszy. Tak mi się przypominają moje pierwsze lata w transporcie, gdzie jakoś przyjeżdżałam w nowe miejsca i tak cały czas dużo rzeczy się działo. Jakoś wtedy człowiek taki był jeszcze głupi, naiwny, nie rozumiał wielu rzeczy i takie to było, wiecie, czysta radość pracy w transporcie młodego człowieka. No ale nic, w każdym razie jeszcze od razu co zrobimy, wiecie? Od razu zeskanujemy papier. Także tak, wchodzimy sobie tutaj w aplikację. Dobrze, czyli to jest tak. Kamera i akcja. No dobrze, myślę, że jest ok. Więc jest tylko jeden dokument, tylko jest CMR, więc tyle starczy. Przesyłanie zakończone, wszystkie dokumenty zostały przekazane prawidłowo i pięknie. 80 otrzymanych tracker points. To już tych dokumentów to jest ładunek, w ogóle całe kółko wzięłam od Elka Walter, bo ja bez chłodnią pewnie jest łatwiej ładunek jakiś powrotny, bo to wiadomo zawsze jakieś tam arbuzy, nie arbuzy, chociaż to nie do tej pory roku, ale generalnie tak plandeką i jeszcze tandemem, który ma mniejszą ładowność, to ja absolutnie już się nie wybieram na spontan, więc to jest kółko od LKW Walter i tak mamy dogadane to kółko, bo w LKW Walter jest dużo różnych sposobów współpracy i generalnie to nie jest tak, że się podpisuje kontrakt i wtedy trzeba podstawić auto i jeździć non stop. Ja sobie czasami biorę ładunki od nich z giełdy, z ich wewnętrznej giełdy Loads Today Now. Zostawiam wam linka, byście się chcieli zarejestrować, darmowe jest, żeby choćby zerknąć czasami, gdzie są jakie ceny. A to wzięłam właśnie całe kółko i mamy tak to dogadane, że start w Świętochłowicach i koniec w Świętochłowicach, więc mamy po prostu średnią stawkę za kilometr dogadaną. Więc teraz mamy trochę podjazdu też do załadunek na powrót. No i się udało złapać taki ładunek. Widzicie, jakby było wiadomo, że się jednak uda dzisiaj rozładować, to bym wzięła ten ładunek nawet z Aten aż. Zajechałam do Eurovac, a tu zamknięte. A wiecie dlaczego jest zamknięte? Bo jeszcze nie otwarte. To jest nowy Eurovac na zjeździe Torzym przy A2. Kawałek przed granicą świecką. Więc tak wam tylko chciałam dać znać, że 30 kwietnia jest wielkie otwarcie. Jeżeli byście przyjeżdżali, no to wiedzcie, że od 30 kwietnia już na Torzymiu będziecie mogli tankować właśnie tutaj na Eurovacu. Serdecznie was zapraszam. I taka ciekawostka, oprócz diesla i AdBlue będzie jeszcze HVO. To już jest kolejna stacja Eurovac w Polsce, gdzie będziecie mogli tankować HVO, bo przypomnę, że HVO zatankujecie także na Słubicach, więc Eurovac w swojej sieci akceptacji ma już prawie 17 000 stacji. Oczywiście są to stacje partnerskie, gdzie zatankujecie płacąc kartą Eurovac, ale jest też z miesiąca na miesiąc, jak widzicie, coraz więcej stacji oryginalnych Eurovac. Eurovac buduje swoje stacje przede wszystkim w takich strategicznych transportowo miejscach, więc widzicie, jedna stacja na Słubicach przy A2 i już kolejna przy Torzymiu, więc jeżeli jeszcze się zastanawiacie nad tym, czy Eurovac to jest miejsce, w którym warto być, no to nie zastanawiajcie się dłużej, bo tutaj jest warto być. Do zobaczenia na Eurovac. Ciekawe, jak ja bym wzięła nożyczki i zrobiła takie otwarcie. Myślicie, że to zadziała, czy nie? No, ale w sumie ten też jest dobry. Jest mniejszy podjazd i będziemy się rozbudowywać przy granicy w Czechach, ale przy granicy z Polską. No co? Pauza już mi wyszła, ale po co będę jechać tak wcześnie rano, więc idę sobie jeszcze spać. Do zobaczenia jutro w jutrzejszym, nowym, ekscytującym dniu w transporcie. Do zobaczenia, dobranoc. Przyjemnie cicho. Noce w transporcie mają coś w sobie. A, i jeszcze podziękowania dla ekipy. Wiecie, że jeszcze od nich dostałam wafelki? Powiedzieli, że mnie oglądają i chcieliby mi pomóc i mnie rozładują, więc pozdrawiam ekipę z Sindos i bardzo dziękuję.
Następnym razem ja muszę jakieś wafelki przywieźć z Polski. Ciao! No patrzcie, i tak sobie robotają tutaj. Ale w porcie to rzeczywiście dużo jest jakichś takich ciężarówek wymalowanych aerografami, oświetlonymi, jakieś felgi nie wiadomo jakie. No. A dasz mi powiedzieć, czy nie? Widzicie? Przestało. Ten bolec nie zszedł w końcu, do końca i dlatego tak piszczało. W ogóle to dzień dobry, nowy wspaniały dzień w transporcie, jedziemy na załadunek. Ale pierwszy gdzieś na kawę wstępuję. Kalimera. And that's all. I can speak Greece. Can I have coffee? And can I pay with the card? Card? Card. No, No card. you kind of machines. No, okay. Thank you. Jest takie jedno miejsce w Grecji, gdzie... Więc tak to wygląda. Muszę sobie zapisać na mapie, bo zawsze przejeżdżam. Zapisuję od razu na nawigacji, bo za każdym razem jak jechałam i widziałam to miejsce, to już było za późno, żeby zjechać. Teraz jest późno, ruch był mały, więc w ostatnim momencie jeszcze zrobiłam taki manewr, że zjechałam, natomiast w ciągu dnia to się nie udaje. A widzicie, to jest bardzo fajne miejsce. Naprawdę fajne miejsce. Tak sobie zapiszę, dodaj do moich miejsc. Jak to nazwać? Kawa, ogródek klimatyczny. O, bardzo miła pani była. A jaką mi kawę zrobiła. Nie wiem, czy w sumie pewnie słyszeliście, widzicie, źle kamerę od razu mogłam, chciałam tam pierwsze stanąć, ale widzicie, tam ciężarówka była. Także będziecie kiedyś jechać przez Grecję, w drodze z Tesaloniki do Aten, to musicie wstąpić, ja byłam w tej pierwszej budce. Tam są też generalnie burgery, nie burgery, ona miała odpalony grill, ale ja o tej porze przecież nie będę jadła. Natomiast jest to z pewnością bardzo fajne miejsce do zjedzenia. Widzicie, sobie każdy zajeżdża. Jest wyjazd od razu, to jest też ważne, bo czasami tutaj w tych takich miejscach w Grecji jest tak, że się zjeżdża i później się jedzie drogą serwisową przez jakiś czas. Fajnie. Teraz wam powiem, na którym kilometrze to jest, widzicie? Kilometr 0,5 to było. Jeżeli to jest kilometr, zaraz zobaczymy, czy to jest kilometr, czy nie. No to nie był kilometr, tutaj też 0,5. To jest jakieś inne znaczenie, ale za chwilkę tu znajdziemy kilometry. Widzicie, tutaj też takie dziury. Bo nas kapcia złapie na poboczu. 480 jest tutaj, czyli tak zobaczymy, czy spadają, czy rosną. Ale zgaduję, że spadają. Także powiedziałabym tam, że gdzieś 482 plus minus. Możecie sobie zapisać. 482 autostrada główna pomiędzy Tesaloniki a Ateny. Było widać, że świeże warzywa pani miała pokrojone, więc jakiegoś kebaba, gyrosa właśnie, gyrosa. Jaka piękna pogoda w Grecji, przepiękna. Mi się zgadza, albo raczej nawet nie. No nic, no jest jak jest marzec. W marcu jak w garcu. Wyjechałam z pewnego tunelu i był deszcz. Którymś razem wyjadę z tunelu i będzie słońce. Ile ten tunel będzie mieć? No to nic, zobaczymy, co jest po drugiej stronie tunelu.
prawda, tak? To nie, to ja nie płacę za ten tunel. Jeżeli to nie jest tunel do słońca, to nie. No thank you. Tu jeszcze piździ. No niestety Grecja troszkę zawiodła po raz drugi. Pojedziemy jeszcze trzeci raz i wtedy na pewno będzie wspaniale. No ale tak już naprawdę, nie na żarty, no jest marzec, więc to nie jest Afryka, to nie jest Egipt, to nie jest druga półkula. Jest 10 stopni, więc jest to taki trochę cieplejszy deszcz. 80 do celu, do załadunku. Trochę się martwię, że dzisiaj ten załadunek będzie trudniejszy, bo będzie już ciężej i że trzeba będzie tam jakieś pasy pozapinać. Już dawno pasów nie zapinałam. Tak się cały czas udawało mieć lekkie ładunki i nawet ostatnio z Grecji, pamiętacie, że wjeździliśmy maszynki do golenia, też było lekko, no ale tym razem niestety się nie udało, tym razem będzie ciężko. Więc trzeba będzie się troszkę nagimnastykować. No ale dobra, później będziemy się tym martwić. Dzień dobry, na załadunku. Chyba to tu. Chcemy się meldować. 8:07 powinno być już otwarte. Czemu oni jeszcze śpią? Telefon. Tu mam w aplikacji swoje wszystkie dane na załadunku, więc to zgasimy. Zostawimy, żeby widzieli. Tu stoimy, idziemy. Oczywiście, że było niewłączone, więc po pierwsze, witajcie na załadunku. Po drugie, pani już powiedziała, że w lewo. Gdzieś od tyłu tutaj musimy spróbować wjechać. Więc idziemy szukać wjazdu. Przemysłówki widzicie na tyle fajne, że bez problemu można założyć, że tutaj się śpi. Nie wiem jak z bezpieczeństwem. Też o Grecji nie słyszę jakieś rzeczy o bezpieczeństwie. Też kiepsko wygląda. To jest inny film, tak? No nic, spróbujmy pierwszy ten z tyłu. Czy to inaczej wygląda? No, generalnie to trzeba do tego podchodzić na spokojnie. Jest piątek, jesteśmy w Grecji. Najlepszy rekord szybkiego załadunku w Grecji to był dla mnie 3 godziny albo 4 godziny. I to było po prostu już wspaniale. Szybko to było. Więc poczekajmy, zobaczymy. Ale szczerze się spodziewam, że my stąd szybciej niż o 12 nie wyjedziemy. Ale widać już, że ciasno będzie. Ale którędy oni mi każą jechać? Mi się zdaje, że będę musiała zawrócić. I wtedy wjechać o tak o, nie? Bo tam nie ma szans. Tam jest tak przewężone bardzo mocno. Pewnie specjalnie, żeby ciężarówki właśnie nie wjeżdżały. A tutaj może dookoła. Dziwne. Tu, ani tu. Gdzieś było widać jakieś rampy, jak jechaliśmy, ale powiem wam szczerze, że taka firma jest dziwna. No dobrze. Posłuchamy śpiewu ptaszków. W międzyczasie sprawdzimy sobie już kilometry powrotne LKW Walter. Tu jest nasza trasa dzisiejsza. Dobrze. Właśnie, czy nam się już tutaj zameldowało? Zameldowało. Dobrze, z automatu. To mi się bardzo podoba, że tu nie trzeba ręcznie robić, tak jak się dawniej w Transixach robiło. Już dojechałem. Dobrze. Oj, pachnie mi własnym rozładunkiem. Kaufland to mi to zawsze jest, trzeba samemu rozładowywać. No i dobrze, i teraz tak. A teraz mamy drugi telefon właśnie. O, teraz mi przyjedzie chłop, tak?
Albo nie przyjedzie, najwyżej przyjedzie i pojedziemy ładować, to jeszcze lepiej, nie? Dobrze, więc tak jest. Tak. Tak jest. To już też wiadomo, że musimy pomyśleć dobrze, którędy, jak w ogóle generalnie kiedy się chcemy rozładować, bo Kaufland to też mi pachnie awizacją. Patrzcie, że nawigacja w ogóle pomyślała sobie, że fajnie będzie popłynąć promem. No widzicie, ona by chciała zwiedzać. Dobrze, więc sobie teraz ustawimy punkty trasy, żeby jej dać znać, którędy my chcemy jechać. Ja byłam tutaj zameldowana na załadunek o 14, więc może oni założyli, że ja będę o 14, co by było bardzo złe. Bo mi czas pracy uciekli. 2700. Ale żeś kobito wymyśliła. Idziemy dalej. Pakujemy się na Sofię. Tak tutaj. Otworzyła się brama. Ktoś idzie. Dalej. Jeszcze nie tu. Teraz tu jest Widyń. To chyba do nas. Hi. Load. Load. Not unload. No. Load. Load. CMR. Document. CMR. But load. Empty CMR? Yes, empty CMR. Okay, but With your plates. yes, I have everything. Okay. Just to make sure. This is here. Eureka Hellas. Yes. And I will going to Kaufland. Ah, Kaufland. No. Yes. Okay. Czy kolejny raz nie wiem, gdzie mam cemerki? Jak nie wiem, jak wiem. It's all here. Okay. Thank you. Truck trailer. Wait in the plot trailer, no. 33 pallets. 33. Okay. Okay. Yes. 15, 18. believe. 15, 18. Okay. Wait, we'll be loading from the ramp or by the side? Ramp, we can't. We can't. Curtain. Curtain, no problem. I will take the seal. Okay. We'll see. We'll We enter here or where? Enter here, left, right. Okay. I will turn around You so will that see, yes. I'll be waiting yes, here. Yes. I'll be waiting here. Okay, thank you. How long you think you need? Maybe half hour. Okay, I'll have breakfast. Okay. No patrzcie. Więc po pierwsze skończymy jedną rzecz dla odmiany. Dobra, tu już ona strzeliła, o co nam chodzi. Więc będziemy sobie jechać o tak właśnie. I mamy do celu 1800 km. To wyłączymy i teraz pójdziemy zawrócić. Gdzie tu najlepiej zawrócić? Wszędzie tu można zawrócić. Mogę pojechać na wprost. No, pewnie szybciej jest. Albo i nie. Dobra, pojedziemy do przodu i zobaczymy, gdzie nas to zabierze. Ale musimy zawrócić. Widzicie te moje wszystkie papiery? Teraz rozumiecie, dlaczego dla mnie to jest takie ważne, że tutaj w LKW Walter nie muszę żadnych papierów wysyłać i zrobić. Ja po prostu je trzymam łącznie. Dawniej miałam wszystko posegregowane. Dawniej to ja przecież nawet w trasie, przecież miałam tą drukarkę, drukowałam zlecenie. Później dołączałam sobie do tego jakieś takie piesły. Tu jest takie rondo, psie. I tu są zjazdy, ale patrzcie, że to są bracia, tacy sami. O, biedne pieski. No, Entschuldigung, pieszki. Tak sobie pozwolę stanąć i patrzcie, tam chodzi taki owczarek niemiecki, który jest płatnym psem, a tu są bezdomne psy. I co ten bezdomne psy mają powiedzieć temu owczarkowi, nie? Że tu on taki chodzi, wyczesany, tak mu tam dobrze jest, ale w klatce. Dobrze, żeby nam było dalej jeszcze w miarę dobrze wjechać, a żebyśmy widzieli, to sobie na razie staniemy tu. O. Dobrze. Tu będziemy widzieć wszystko. A też dojedziemy troszeczkę bardziej do prawej. No więc wdrażamy teraz plan śniadanie. To są, wiadomo, że jak się czeka na załadunek, a szczególnie w piątek, to rozpoczęcie śniadania to jest po prostu uprawianie czarnej magii. Nie skończyłam wam o papierach, ale w sumie to już koniec tematu. Nie lubię papierów, nie ogarniam papierów.
Jak mam komuś wysyłać papiery, to już moje doświadczenia są takie, że jest 50% szans, że zamienię koperty, włożę nie tam, gdzie trzeba i wyślę papiery krzyżowo nie tak. Więc... I najlepsze jest to, że ja nie jestem tym samą. Ja słyszę, że inni też tak robią, ale ja się przyznaję. Dobra. Idziemy na śniadanie! Co dziś na śniadanie? No właśnie. Co? O, papryka jest na przykład. Nie wiem jak wam, ale mi papryka dzisiaj brzmi dobrze. Umyjemy ją. Co do tej papryki? Jeszcze wiedziałam, że chciałam sobie wyciągnąć masło, żeby było świeże. Ale poczekajcie w sumie. Bo teraz, czy ten plan ma okazję, będzie miał szansę się spełnić, że kanapki z masłem i z papryką zależy od tego, co... Wiecie co? Czy mój chleb jest spleśniały, czy nie? Poglądajmy go dobrze. Nie jest spleśniały. Więc będą kanapeczki z papryczką, ale pierwsze umyjemy papryczkę. O, widzicie, ja myślałam sobie, żeby masło wyciągnąć, może sobie zrobię kanapki. Myślę, a gdzie tam? O, jaka cieplutka woda. Dobrze. Śmieci muszę też wyrzucić. Kwiatki za chwilkę dzisiaj przybierzemy. Czekajcie, odwrócimy do Was ładniejszą stroną. Tutaj jeszcze bardziej się trzyma, ale zdecydowanie goździki i gerbery. I dziwić się, że dawniej w Polsce goździki i gerbery wiodły prym. No przecież my jesteśmy tak pragmatycznym społeczeństwem, że po prostu wiedzieliśmy, że po co kupować coś, co za chwilkę pada. Ale ukryją tą paprykę? Widzicie. O, jaka soczysta. Oj, bez palca obetnej będzie soczysta. Pyszna papryka. No więc słyszeliście, załadunek będzie bokiem, ale tego się spodziewałam i w zasadzie dobrze, bo no zobaczymy, co to będzie, bo też często, jak są takie palety do Kauflanda, to mogą powiedzieć, że oni sobie nie życzą spinania. To też jest możliwe. Więc wszystko czas pokaże. Bym sobie za chwilkę nie pocięła mojej szanownej tapicerki, deski. Och, ale to masło jest twarde, ale to dobrze. Jest masło twarde, to znaczy, że ma dużo tłuszczu. Takie wiejskie masło, jak się robiło za dziecka, pamiętam, takie swoje domowe, to ono takie było strasznie twarde, jak kamień. A to pies! Jezu, ja myślę, co to, nie? A to pies już tutaj jaki chodzi, wielki. No widzicie, już poczuł, że robię śniadanie, ale przecież on papryki nie zje. Stresuje mnie. Jeszcze musimy linkę celną zwinąć. Widzicie, te dwa psy też idą tutaj. No i widzicie, no nie da się po prostu zjeść samemu jak zwierzę jest. Już trochę ich to pokarmiłam i wiem, że tamten dowodzi, jest gruby i marudzi. Tamte w ogóle nie podchodzą, a ten jest chudy. Masełko. Widzicie, chleb sam też zje. Ty jesteś gruby, najedzony w sensie. Wiecie co, bo pomyślałam, że ten pies taki chudy, to mam sardynki. Może sardynki zje. Jeszcze ci dam sardynki, ale tobie nie. Razem z tłuszczem wyleję, będzie chciał, to sobie pozbiera, no. No ale to miał on dostać. O, ale wcina. No a ten tłusty pies dostał jedną przez przypadek. No już więcej naprawdę nie mam. Ale to mi smakuje. O, dobre, tak? No nie mam więcej. O, nawet ty się obudziłeś. Tyle już, naprawdę. No dobrze. Jemy dalej śniadanie. Aż mi te sardynki zapachniały. Ale to naprawdę ostatnia puszka. Ale następnym razem, jak pojadę, na pewno muszę wziąć to jedzenie do psów. Już tak ostatnim razem mówiłam, co? Z kolei to swoje jedzenie obiadowe mam zamrożone, więc... Papa, piesełki. No jadę. Szczekały jeszcze pana. Jakie wiecie było... Czemu ją nam zabierasz? Czemu? Trzeba jakoś mądrze wyjechać.
must, we have 33 pallets, okay, for loading. You will leave, you want to load first this, the back, what do you want? I don't mind. As you want, Okay. okay? Yes. You decide, Okay. okay? You come inside, Yeah. right? You see the ramps, 2 ramps. You decide you want We load from the ramps, yes? from the ramps, yes. Okay. It will be difficult to open this. Okay, no problem. Do I need to put the straps? The straps? No, I don't want it. No, because... For me, no. Okay. For me, no. If you want, for you. Okay, we'll see. So, I have the bridge, so we can go... Yes? Yes. So we don't need to disconnect trailer. You don't need to disconnect. No. You have bridge. Yes. Very nice. Good. First track. Oh, really? Yes, we are Greece. We are not Europe. You're Europe, you're Europe. Okay, thank you. Han był bardzo skromny, nie? Jak tak przejeżdżałam, to tak patrzył, gdzie jest ten most, nie? Bo widać, że jest ciekawy. A tu jest ciasno. Takich miejsc nie lubię. Teraz to jeszcze teraz, nie? Ale później będę załadowana. Będzie ciasno, tak wiecie. A, to wchodzi. Nie ma co. Ja to zawsze po prostu panikuję za bardzo w ciasnych miejscach, a później się okazuje, że to wchodzi, ale czasami jednak jest za mało szczęścia. Ale się też zawsze boję ten swój sprzęg o tą kasetę, o te osłony. Że jak w razie czego to się trzeba łamać mocniej, to mam te takie osłony, co wiecie, zaraz ten sprzęg piszczy. Oho! Czekajcie, niech ja się zastanowię, którędy tu. No dobrze, chyba tamtędy jakoś spróbować trzeba. Ale nie są to łatwe rampy. Nie są. Jeszcze na prawą stronę się tak było, nie? Left or right? Left. Yeah. There? Okay. Pasowało się zawrócić. Wyjechać w jedną rampę. Ta, która bardziej pasuje i wtedy tam już jest ok. Let's go. No, Go. Okay. yes. If you think you will put it where it will be easier Okay. for you. But now return, no problem. Okay. Now no problem. Thanks. Uh, No i teraz to już jesteśmy w domu. Mamy normalnie teraz tą rampę. W sumie cała sztuka polegała na tym, żeby zawrócić. A to w sumie też nie było źle. Czekajcie, powiedzieli pierwszy. Teraz to tylko po prostu w palety nie przewalić tutaj przodem. Muszę w końcu to lusterko wymienić. Bo już mi ta kamera po prostu pewnie przez wilgoć przestała działać. Zaprostować. O, tak. No dobrze. Jest idealnie. Pójdę się zapytać, czy można nagrywać. To jest raz. Dobrze, że tak zrobili przynajmniej do wyjazdu. To jest mądre, że tam, gdzie ciężarówka załadowana, to już nie robi ostrych zakrętów. To jednak ciężkie dla opon. So I make YouTube videos. Is it okay here? What? For YouTube. Camera, no problem? Camera? No. For which reason? For YouTube. For YouTube? YouTube. Not really? Sorry, but I don't have the authorized No problem. from the apps. Yeah. No problem. Yes, that's why I ask. Sorry. No problem. Pierwszy raz, nie pierwszy.
Drugi raz. Kiedyś dostałam całą paczkę chipsów w Belgii. Dostałam gift, geszenk na załadunku. Ale wiecie co? 35 minut ładowali. To ja podejrzewam, że to nie są prawdziwi Grecy. Są oczywiście, żartuję sobie. Ale po prostu tak im to szło. Na 2 łuski ładowali. Ja nie nadążałam. No więc słuchajcie, mam dużo informacji. Dobre, złe, różne. Pierwsza była dobra taka, że miało być 14 ton, bo w zleceniu mam 22 tony. A wiecie, tandem to jest 23 mega, żeby się wszystko na wagach zdarzało. No dobra, zgadzało. Więc i to już trzeba po prostu ułożyć idealnie. Na przodzie dać 2, w zależności od tego, jakie są ciężkie palety. I później dopiero 3 i po prostu tak wymieszać. No więc powiedzieli, że 14 ton. Ja patrzę na towar. Jeszcze takie, wiecie, rzeczy do Kauflanda, więc wiadomo, że tego spiąć już za bardzo nie można. Bo to się odkształci, Kaufland nie przyjmie. Te takie sieci sklepowe, one są strasznie wymagające. Ja sama widziałam w Kauflandzie, jak kierowcy, którzy przywozili wodę, bo to w Kauflandzie się zazwyczaj samemu rozładowuje, to oni musieli rozpakować całe zgrzewki wody i samemu jeszcze raz poukładać, bo się po prostu, wiecie, jak to zgrzewki trochę poprzeruszały i nie tak, że jakoś były skrzywione, tylko po prostu wiecie, jak zgrzewki. Jedna troszeczkę wystaje, druga trochę mniej wystaje. No i kierowcy muszą to sami robić własnymi ręcami, wyobraźcie sobie. Więc ja wiem, że zagięte pudełka na chemii to nie wróży przyjęciem, więc cieszymy się, kurde, idealnie, z głowy poprzestawiałam deski z góry na dół, idealnie. No i spakowaliśmy się i wszystko zrobiliśmy błyskawicznie. Jakoś mówi, wiesz co, bo są jednak 22 tony. Patrzę, na przodzie mam 7,6, 7,8, mogę mieć 7,5. Mam 3/4 baku paliwa. Pójdzie paliwo, pójdzie waga do Węgier, spalimy to paliwo i będzie ok, ale powiem wam szczerze, że jakbym wiedziała to raz, żebym założyła te pasy tak choćby i od oka, choćby kilka, a teraz wiecie, mam po 3 pakowane. Więc tam się nie wciśnie klamry, bo się porobią uszkodzenia ładunku całkiem. Ale tak poza tym to widzicie, dostałam prezent. Będę miała płyny, nie do płyny. Oho. O, na dla piesków i kotków coś? Nie wiem, co to jest. Albo tu jest co? Nie wiem, czy te rzeczy mogę pokazywać, że dostałam, ale przecież kierowcy czasami dostają. To po prostu bądźcie świadkami, że dostaliśmy. A jeszcze z ciekawości skasuję komputer, ile mi jedzie auto palić. Z takim ładunkiem, już dawno z Grecji nie jechałam z takim ładunkiem. Ale tak poza tym do Grecji po prostu bardzo mili. Już sobie znowu dzisiaj przypomniałam, dlaczego ja do Grecji lubię jeździć. Nawet jak tutaj idzie długo załadunek, rozładunek. Oni tutaj są zbudowani z czegoś innego. Oni jacyś tacy mają w sobie takie ciepłe nastawienie do człowieka. Są tacy po prostu mili. Nie jest takie, że po prostu człowiek przyjeżdża z dalekiej trasy i czuje się tutaj po prostu dobrze potraktowany, no dobrze przywitany, nie? Nie ma tak, że tam masz rampę i rób, tylko są bardzo mili. Są tacy serdeczni. O właśnie, oni są serdeczni. Więc się po prostu tu przyjemnie pracuje. Chociaż jak sobie przypominam załadunek w porcie, to było mniej przyjemnie. Albo załadunek w tym jeszcze dawniej temu. To jakąś taką folię wieźliśmy raz do Francji. Na samym początku, bo nie wiem, czy co pierwszy raz to nie było. To też nie było tak przyjemnie, jak ci goście postakowali. Cały dzień to ładowali, a i tak się kilka rozwaliło. Dobrze, teraz po prostu jeszcze tylko wyjedźmy i już. Zmieścimy się w tej bramie. To jest takie przełamanie, wiecie? W jedną stronę jest nie problem. Ono 2 razy boli to przełamanie. Raz jak się zjeżdża zderzakiem, a 2 teraz jak przyczepa z niego zjeżdża i solówka jest normalnie, a przyczepa tak idzie. Trzeba uważać właśnie, żeby nie zarysować. Udało się. No zobaczmy jeszcze raz te wagi. W czasie jazdy. Przyczepa jak zwykle nie jest problemem. Na ciągnącej jest dobrze, jest 10,1, to jest bardzo dobrze. Wleczona 4,9, na ten przód 7,8, ale spalimy paliwo, będzie ok. No więc słuchajcie, jedziemy do domu, prawie że. Bo jedziemy do miejscowości, której nigdy nie mogę zapamiętać. Olomouc. Ołomouc, czy jak, nie wiem. Ale poczekajcie, bo ja włączę w ogóle nawigację. Gdzieś tu musimy jakieś zdjęcie jeszcze zrobić. Albo poczekajcie. W ogóle to tak, pierwsze to umyję ręce. Albo psy idą. To nie, dobra, bo im znowu będzie szkoda. Tylko tak, pierwsze napiszę, że już załadowana. Dobrze.
Czy tu w aplikacji mam wszystko ok? Widzicie, to jest aplikacja, już mi... Ja cię nie po to karmiłam, żebyś ty ganiał. No? Za autami. No jak 29, 59. Chociaż to by się też samo zrobiło. Tak chciałam wam pokazać. Good. Teraz mi pokazuje, że możemy być kiedy? Już 23. I ja zazwyczaj ten system tylko wyprzedzam, tylko że ten system nie wie, że po drodze mamy weekend. Policzymy później i napiszemy, kiedy się trzeba mnie spodziewać, ale to na spokojnie. Teraz już jedziemy. Będziemy jechać wolno. Raz, żeby się te pudełka nie poruszały, a dwa, żeby nie robić wielkiego spalania, ale to nie ma się co oszukiwać w tandemie. To spalanie przy takiej wadze zawsze jest dużo większe niż w ciągniku siodłowym. Zawsze wszystkim tłumaczę, że jak się dziwią, dlaczego mi takie spalanie wychodzi, ale takie wychodzi, no. W tandemie tak jest. Ciao, piesku. Dzięki za oglądanie. Zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Wielkie podziękowania dla wszystkich wspierających. To dzięki Wam mogę robić coraz to lepsze materiały. Matthias Kunkel, Adelmo Filo, Alex Mici, Toshio Oki, Kevin Rafferty, Eduardo Soto, Franz Zajc, Manuel Cersori, Damian Władysław Hermanowicz, Fab 3875, Mia Tajci.